Pamiarsa pemargi vaksinasi rabies ring Kabupaten Jembrane wau memargi petang dase kalih persen saking kawentenan sawetara petang dase kalih talian ukut hewan penular rabies utawi HPR. Wau sio ngolas talian ukut HPR sanepoli vaksin. Tios punika kasus positif rabies asu kantos Maret kauningin saya nincap. Kantos tanggal selai Maret war sekali tali 13 kauningin wenten pawohan sia kasus positif rabies ring Jembrane. Dados nyane kata wilangan wenten 17 ukud HPR positif rabies selami 3 sasi ukuran. Ring sajroning nambahin panglala rabies inucap Raja Kelaksanayang sili tunggil nyane melarapan vaksinasi rabies massal miwah emergensi. Kepala Bidang Keswan Kesmafet Dinas Pertanian Jembrane Iwayan Widarse Mausang, pamekas sering sasi Maret pai ketandane sampun ngirim dasan sampel otak HPR ke lab BB Vet Denpasar. Tur hasilnya nih kauningin wenten sane positif miwah negatif rabies. Nanging ring sasi Maret nemangkin wenten panincapan kasus positif rabies. Yening ring Januari sane lintang wenten roras kasus positif. Februari kauningin wenten 6 ukud asu sane keni rabies. Raris ring sasi Maret nincap dados kutus kasus positif rabies. Pai ketandani ngirim pitula sampel otak HPR tur kepastikayang sia ukud positif. Lianan punika krama taler kaaptiang stata nampenin becik Panglimbah kasus rabies ring Jembrane saha waspada miwah ngeraksa populasi HPR status sehat melarapan mertenin ubuhan pinih becik nyiagayang kandang saha ngicenen vaksin. Surya Dharma Bali Pos Nguningayang.